Rampe-rampe madecenna tauwe ro idi, itu adalah doa. Terutama idi makkunraie berkeluarga, laki-laki. Taroki passingereng. Pakkuloki makkeda to anre gurutta sebenarna itu namatanrang. Engka we itu tanra-tanranna itu. Makkunrai lise surugae. Yekku matewi namasara ladde, tari ladde lakkenna lise surugae. Makna. Mana kamu sale tongeng namana. Oh. Kasih, Pak. Wih, sarana kita. Tapi kongka makkunrai mate, nalabe ujuna, natama lakkenna kamarae gora. Yes, merdeka. Nah. Pokokna namutama lalenna kuburu e, kani Mungkar Nakir koro panrasa, Pak. Iyana pasti makkunrai dega passengerenna ku lakkenna. Sangina panrasa ratuddu lakkenna. Itu gaga di. Sebaliknya juga seperti itu. Iko uranewe taro ko passengereng akku beneta. Iya. Supaya kenapa? Supaya de napaja rampe-rampe bapakna, nakku, nakku. Karo bapakku, akkita. Dega padanna urane ro bapakku. Udah de nawallakke di munrinna. Wah, kassin apa? Joko tata kapporo. Biasa matu. Nah, inilah tanda cinta. Khairun nas anfa'uhum linnas. Itulah kata. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, itulah umur. Jadi semakin banyak orang menyebut kebaikan kita, nasaba passengeretta ri tengngana rupa tauwe, maka itulah umur kita semakin panjang dan itulah adalah doa terbaik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalin. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala aidan, walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Pappamalebbikkeng, sura-sura malebbikkeng iya maneng. Ye engka pakkangengngi ade'e alena Petta Camat atau Sekcam Kecamatan Sibulue, Kelurahan Maroanging, yang alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita. Ada juga alena Petta, mantan lurah kita, yang alhamdulillah sudah 2 tahun, tapi selalu menemani kita. Kita berdoa kepada Allah, semoga beliau-beliau ini keduanya senantiasa diberikan rahmat, inayah, kesehatan, umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Yang sama-sama kita muliakan semua, ya engkae pakkangingi sarae, ada imam kelurahan kita, ya alena Pak Ustaz Deku. Jadi beliau ini banyak kesamaan dengan saya. Ya, kami sama-sama alumni Pondok Pesantren As'adiyah, tapi seniorku mato. Seniorku, guruku, ha. Kami juga sama-sama imam, tapi alena imam besar, saya imam kecil. Sama-sama juga dai, pendidik. Jadi, tinakala memang ka loki mabbicara gerettakeng, gerettak pi. Mabbicara janggoki, nakala tokka, malampe, ya konco. Tapi ceddi bau kalangi. Ukala tanre songkona. Iya. Seluruh jamaah masjid, Masjid Istiqbal, ya, alhamdulillah, saya tahu bahwa setiap ada acara di Sibulu itu selalu ramai dengan pakaiannya yang sama semua. Cantik mana. Tapi leppe ni kellinna ro. Oh lah, leppe ni. Oh, ya. Ya, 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 ya. Oke. Wah. Iya, waseng kamu apa inrona ku Pak Jai. De tona, alhamdulillah. Masya Allah, ya. Seluruh jamaah masjid, bil khusus kepada keluarga besar alena almarhum Bapak Imran Ramli, ya. Beliau ini adalah Majid Ramli, adiknya beliau, kakak beliau. Ya. Dan seluruh masyarakat, keluarga, sahabat yang sempat hadir pada kesempatan ini yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah ungkapan yang paling pantas kita ucapkan. Ye sitinaja ripuada narekko nakennaki siddi musibah. Ya. Kalimat innalillah nasengnge anre gurutta itu adalah obat khusus yang diturunkan oleh Allah kepada kita. Ya. Jadi, ko engka makkutana, Ustaz, degaga iyaro kalimat lain sangadinna iyaro. Ya, tentu banyak kalimat-kalimat yang diajarkan oleh Allah, istighfar, astagfirullah, mungkin ada juga kalimat takbir. Tapi kalimat innalillah adalah kalimat khusus yang diturunkan oleh Allah. Bahkan narampe tu Puang Allah Ta'ala nakorangi, allazi, apa namanya itu? Allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allazina iza asabathum musibah. Iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolaiwi iyaro musibae. Qalu, puadai. Aga iyaro? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kenapa dengan kalimat ini? Ternyata naseng anre gurutta pabbura. Ini adalah obat khusus yang diturunkan oleh Allah kepada kita. Karena kalau kita mau betul-betul hayati kalimat ini, loki ranna-ranna madeceng ya kalimat itu akan menjadi obat betul. Kenapa mesti Allah, magi ro Puang Allah Ta'ala mesti napanoi sisengnge obae? Dipahang itu makkada musibah kematian. Salah satu musibah besar matana ritiwi, idi padatta rupa tau, idi rupa tau. Dan itu berat. Jangankan kita, Bapak Ibu sekalian, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wettunna nakenna musibah kematian, mate amorena, mate benena dalam waktu yang sangat singkat. Tidak pela deha. Beliau sangat bersedih, masara ininnawa Nabitta sebagai manusia. Ini berat. Makanya engka anak-anak mate tomatoanna terri. Tomatoa mate anakna terri. Lato mate eppona terri. Eppo mate latona terri. Makkunrai mate lakkainna terri, bahkan marennu. Urane lakkai mate benena. Nah, terima toga? Terri, terri. Kan biasa guru, "Ustaz, bah, terri, Ustaz." Tapi suali ni. Terima toga tu, Pak. Tentu masara tokki. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini yang berat. Makanya diturunkanlah obat. Innalillah. Majeppunna ikkeng mai iya maneng. Engka manekki riwarekkenna Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un. Suatu ketika semua musti lisu manekki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Agar taranna igare ero kalimat. Artinya apa? Dunia ini, iya linoe. Tennia metto onrong annennungetta idi rupa tauwe. Ya, ini bukan tempat tinggal kita, tapi ini tempat meninggal kita. Jadi, dena wedding punawa-nawa ero makkeda, "Lo tuttuka monro ku lino." Likulli ummatin ajalin. Tungke-tungke iyaro tasseddi tau seddi umma, engka maneng ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko poleni iyaro yasengnge ajjaleng, tau wedding toni munduru, tau wedding toni maju. Jadi, iyaro amatengeng tomatoakku, pura napattentu Puang Allah Ta'ala, bahkan pura natakara'ni Puang Allah Ta'ala genne-genne dalle'ta. Siaga dalle jokkata, siaga dalle anreta, siaga dalle waita, genne-genne. Itu sudah ditakar oleh Allah. Makanya biasa kita lihat ada orang cauni ajena, lumpuni, mateni diawa. Tapi malessi mopa manre, malessi mopa minung. Ini menandakan bahwa cappuni dalle jokkana, nekia engka mopa dalle anrena, engka mopa dalle waina. Bahkan sempa mopa engka anakna, padahal mateni ye uttu diawa. Pak uttumi yawa mate. Iya. Sempa mopa. Jadi, cappuni dalle jokkana. Engka tau mateni ye. Tennulle toni manre, tapi dibawa ke rumah sakit, diinfus, lancar mopa. Artinya, engka mopa dalle waina. Iya. Tapi engka metto to diinfus. Tubuh ini memang sudah menolak. Kenapa? Genne'ni. Yekku genneni dalle'ta nawerekki Puang Allah Ta'ala yang sudah ditakar itu, ya, tajeng, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Tau wedding mundur, tau wedding maju. Tapi aga pale idi yello to mateppe'e? Eh, Puang, tapalamperekka kasi umurukku. Makanya tu biasa ku engka anana ulang tahun, aga na elo-elonna tu. De tu nakkada panjang ajalnya. Panjang ajalnya. Toh? De nappakkoro to? Aga pale? Ah, panjang umurnya. Panjang umurnya. Kita minta umur yang panjang. Aga bedana ajal, usia dengan umur? Engka tau maponco ajjalenna, nekia malampe umuru'na. Engka tau malampe ajjalenna, nekia maponco umuru'na. Maksudnya apa? Yasengnge ajjaleng iyanaritu berkenaan dengan angka. Siaga usianya almarhum? 69. 56. Iya. Aro, itulah ajalnya, itulah usianya. Nekia bisa jadi umurnya itu bisa ratusan tahun. Aganna yero, sampai di mana orang engka simata rampe-rampe madecekki ri wettu lauta. Ikessinna mana almarhum. Ye ku jokkaki bolana, maneng kadepa to lettu macawa-cawa ni. Ye ku tudakki, ye ku makkadada kessinna, benena lagi. Na depa we narape, borie engkani tengnge kessu siballolo sanggara pella. Ikessippa. Aro. Semakin engkero rampe-rampe kita we, itulah umur kita semakin bertambah. Makanya Nabi mengatakan, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna yatu yasengnge siddi tau naseng Nabitta. Niga yero? Ye engkae mega manfaatna, akkegunana ri padanna rupa tau. Ah, itu orang yang paling baik, kata Nabi. Magai? Ye ku mega appedecetta, mega pasengeretta ri padatta rupa tau, wedding jaji mateni, nekia de napaja narampe decetta tau. Kessinna mana, kessinna mana. Dan rampe-rampe madecetta ri padatta rupa tau, apalagi di tomate, maka itu adalah doa untuknya. Jadi, cennya tu bawa ya makkada Al-Fatihah. Bukan hanya itu doa. Rabbana atina, bukan hanya itu doa. Allahumma ghafir lahu. Bukan hanya itu doa. Tapi namui rampe-rampe madeceng tauwe, perlu doa to. Maka itulah umur kita. Makanya aja ki anu, dia masih ki. Engka to tu tau ku jokkaki bolana, dega lewa-lawesaki lisu. Tapi ko to sibulu e, to marua dega mappakko. Ega. Jokkaki bolana la, namu werenu, ega tau messu, kadi dua jang. Kuku bicara. Mabbicara lakkena, tikka to benena koro. Usengi ko makkunrai aja to ticcado ko tu. Deto gaga kue. Wah. Iya, kuro. Oh. Tikka to cado kuro saya. Kedo lu. Dipasullakan ni mata kulakan. De timmo cannu. Ya pujja indo ajena ku diawa detto. Iya mani na nette nasadar la bedde mani to polena. Pakkani 3 jam mabbicara dega. Marakko cigaro e, mas bedde ni aga na Rasulullah. Medde ni deni penu te, maka laki te, te, te. Iya de yaseng makkunrai, makkunrai massifa kalapung. Magi ero kalapungnge, iya tu kung tau bapakku. Iya mettu na ipanessu ulunna ku medde tau. Makko ladde tu. Jamakka massifa mappakko. Tapi nasengnge to riolota assifa jongaki. Maga sifa'na jongae? Degaga nu. Dega yangkalinga oni-oni seru, tappakani tegi. Dega yangkalinga oni-oni minyak, tappa messuni sanggara. Kasih patau. Taroki apassingeng. Karena kenapa? Rampe-rampe madecenna tau ero idi, itu adalah doa. Terutama idi makkunraie berkeluarga, berlaki-laki. Taroki passingereng. Pakkuloki makkeda tu anre gurutta sebenarnya itu namatanrang. Engka we itu tanra-tanranna itu. Makkunrai lise surugae. Yekku matewi namasara ladde, tari ladde lakkenna lise surugae. Makna. Mana kamu sale tongeng namana. Oh. Kasih, wah. Wih, sarana kita. Tapi kongka makkunrai mate, nalabe ujuna, natama lakkenna kamarae gora. Yes, merdeka. Nah. Pokokna namutama lalenna kuburu e, kani Mungkar Nakir koro panrasa, Pak. Iyana pasti makkunrai dega passengerenna ko lakkenna. Sangina panrasa rattutu lakkenna. Itu kaga di? Sebaliknya juga seperti itu. Iko uranewe taro ko passengereng akku beneta. Iya. Supaya kenapa? Supaya de napaja rampe-rampe bapakna, nakku, nakku. Karo bapakku, aki, dega padanna urane ro bapakku. Udah de nawallakkai ri munrinna. Wah, kassin apa? Joko tatakabboro. Biasa watu. Nah, inilah tanda cinta. Khairun nas anfa'uhum linnas. Itulah kata. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, itulah umur. Jadi semakin banyak orang menyebut kebaikan kita, nasaba passengeretta ri tengngana rupa tauwe, maka itulah umur kita semakin panjang dan itulah adalah doa terbaik untuk kita, Bapak Ibu sekalian. Berarti tama amala'ta matteru. Magai tidak rampe kita. Makanya naccangi agamata irampe-rampe ja tauwe, terutama iyaro ku jokkaki massiara kuburu. Itu to mate jalal mu rampe-rampe kasi jana ku kapale jana riolo. Majagi makkeda agamata yakku 1000 jana siddi decenna. Sengngi iyatu ha ceddi decenna tu timu rampe wi kessinna biasa iya ta. Wettunna biasa ramalang, engkana sewettu natirengnga iyaro nasulekku subu-subui. Iyanaro wanre subu. Issero makkeda, wekka 10 ni, 100 ni 79 nala manutta. Tapi deno dirampir. Iyaro pura natirekki cica, iyaro nasulekku naro. Kenapa? Itulah doa untuknya. Jamaah takziah. Tapi aja na to mabbicara umur berapa ya, siaga-siaga. Kenapa? Karena itu sudah ada takarannya. Yang perlu kita risaukan, yang perlu kita pikirkan, bagaimana persiapan kita menghadapi itu. Toh? Di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ini adalah surat peringatan Allah kepada kita. Ini adalah nasihat keras Allah kepada kita. Sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada itu kuliria. Wal tanzur, periksalah diri kalian. Paressani alemu, paressa alemu. Jadi paressa tauwe. Nafs ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya engkanaga. Periksalah diri kalian. Tidak usah repot-repot memeriksa orang lain. Manrasano iko. De nessa sempajammu, Pak, maloppo bismillahmu. Ye moparo bismillah, tiap pangewangi, besar, kecil. Ye moparo yappangewangi moli e siba de namoli. Ye moparo yappangewangi kunnu e na de kunnu. Padahal sudah selesai, empat mazhab sudah menjelaskan, sudah membahas, selesai nih. Tidak ada masalah. Loko maloki maloppo bismillah. Loki beccu tidak ada masalah. Loki mammaulid silahkan, tidak bermaulid silahkan. Loki kunnu silahkan, tidak mau kunnu silahkan. Aja de tidi mappangewangi. Tidak usah kita repot-repot menilai orang, tapi repot-repotlah menilai diri sendiri. Magana iya. Karena di dalam kubur kita ya, yang ditanya bukan tetangga kita, "Hei, niga puanna bali bolamu?" Tapi yang ditanya, "Man rabbuka?" Niga puammu? Idi mato. Oleh karena itu, kita fokus kepada diri kita. Ya. Fokus kepada diri kita. Tapi sebagai orang beriman, cukup kita menasihati, tapi aja di mappangewang. Menasihati saja. Ya. Dengan cara-cara hikmah. Menasihati dengan cara hikmah. Aja pakasiri tauwe. Pakatotu to mappangaja naseng alena, pakasiri tauwe. Ini nggak boleh. Oleh karena itu, periksalah diri kita, terutama idi lakkai. Taparessa alena. Idi urane, idi uranewe, idi lakkai, taparessa gare aleta. Detto gaga dosata ku beneta. Detto ga nabiasa ibelle-belle beneta. Detto ga nabiasa ikala-kala beneta, emma'na. Gaji yang masuk di dalam rekening cuma 10 juta. Padahal yang masuk 14 juta. Iyaro 4 juta niga mubalancai. Nah. Paressa. Detto ga nabiasa mappakero, Bapak. Oh, Bapakna. Detto nabiasa mappakero. Oh, makkeda bapakna, aga je Ustaz. De nulle kala-kala, Pak. Iya ku jokkaki mattimbang. Alena ku seddi padangkangngi. Alena makkatenni rekeningnge. Sebaliknya juga begitu, seorang wanita, seorang perempuan juga harus pintar-pintar mengoreksi, memeriksa diri. Detto ga tassalatta ku lakketta. Idi makkunraie, idi bedewe taparessa gare. Detto ga nabiasa igerra-gerra lakketta. Detto ga nabiasa ibombe lakketta. Detto ga nabiasa icolla-colla lakketta. Detto ga nabiasa ijanci pellami lakketta. Bapakna, wenni Jumapi matu. Tapi labe si wenni Jumae, degaga kajadiang. Detto ga nabiasa ibempung lekke'na lakketta. Detto. Detto ga nabiasa ipakkakka lekke tangnga benni. Ah, Ibu. Tidak ji. Tolo matinro, mambe tinro, tentu siki makkakka lekke. Magi wissengi nasaba makkunrai mato beneku. Tolo matinro, tapi dena marigaga wettu mupakkakka lekkeki, yang penting janciki. Ba, bapakna, iko puraki matu makkakka, ba, wisseng matu. Nah, makessing matu mappakko. Jama taksiah. Maka periksalah diri kita. Tidak adakah dosa kita, terutama keluarga kita, Kenapa? Semuanya nanti akan kita pertanggungjawabkan. Sebelum itu terjadi, maka minta maaflah, saling minta maaf. Makawe Idul Adha. Oh, puraki malleppe, idi makkunrai, attaru memenni mappejarinna lakketta, eh, bapakna. Eh, bapakna, kenapa itu mak, maloppo dosaku, sebab de gaga dosata, ku iya namakna. Idi na makkunrai liwe paccinna, liwe lemputa masedde. Aga dosamu saja tu biasa dimuttedde ku dompe, cejje tuyul malai. Ya, ini kan pale iya. Elo, elo ada apa memang ni? Iya. Biasa ni tak denda dia lah. Tika pale maggaramba ku tengah benni. Oh, lo selesai. Iya. Ini semua kita harus. Nah, maka periksa diri kita. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kenapa kita memeriksa diri kita? Jangan sampai tamaki naseng ri Puang Allah Ta'ala golongan-golongan yang kelak akan menyesal di akhirat nanti. Walau tara, namennengngi witai. Niga iyaro? Egana to madosa, to madorakae. Nigaro to madorakae? Enaro tau de nalo sujud ku Puang Allah Ta'ala. Jokka-jokka ko massempajang la. Jokka-jokka ko majjumala, nasaba iko to duppa de sala missengi. Boleh ko ga. Inilah orang-orang yang durhaka. Engka manengngi naseng Puang Allah Ta'ala mangolo, makkaluttu, pada suju ri olona Puang Allah Ta'ala. Rabbana absarna wa sami'na. Eh Puang, iritani Puang, katonga pale. Apa yang diperlihatkan oleh Allah, semua janji-janji Allah yang pernah dijanjikan oleh Allah, disampaikan oleh para asatiz, disampaikan oleh keluarga. Maka pemerintah tak jokka-jokka koko, katu, katonga to muruntu, tidak pernah kita yakini itu. Ipita manenni, ke biasa ita pada aku teh, ke. Ipita manenni. Katonga pale. Wa sami'na, diperdengarkan apa yang diperdengarkan oleh Allah. Diparengkalingangi ro suasana bagaimana orang di surga. Suasana bagaimana orang di dalam neraka. Diparengkalinga maneng. Wih, katonga pale suruga, katonga pale neraka. Karena kenapa? Dulu ketika di dunia de gaga teppe-teppe. Ceulu cea jokka masijie, jokka-jokka ko masijie. Mega apalana ke masijie. Ceulu cea. Padahal ku ita fisikna luar biasa. Subuh-subuh lari ta siaga kilo. Arawe matu lari si. Ya tadde'na ya ku gaba tassikaro ciceng napakku. Napinre. Maneng ka fisik. Tapi ketika tiba azan masjid, makawe mabbali bola masijie, de maneng kade nulle makkajena tama masijie. Ceulu ceaje. Ye tomani natama masijie, ipassa mani yassile uluereng. Yule tomangani, yule pacce togessa. Yule tama maneng ka jagona, tappa yolona imange nonro. Ya, agar itulah yang pertama dan terakhir masuk masjid. Mati toni. Orang seperti inilah kata Allah, iyana matu menyesal maneng makkaluttu. Itu bagian dari itu. Farji'na ya Allah, palesuki cinampe Puang ku lino. Lo lisu ku lino. Nakaje loko lisu. Loko maga? Na'mal salihan, elona jokka massempajang, Puang. Pokokna ku jumai, Puang, ku puraka massempajang subuh de ulesu, taja jumai. Apa lo maneng napegau? Ya sempajang subuh, Puang, de pega imange, ya apa lo patokuru. Pokokna lima wettu masiji, Puang, lona massidekka, Puang, lona massumba, Puang. Lona, pokokna lo maneng napegau, na'mal salihan, lona mebbu amala saleh, Puang, sebanyak-banyaknya. Lo maneng napegau, palesuki, Puang, cinampe ku lino. Tapi melo. Inna muqinun, mateppe'na Puang, nappi mateppe. Nappi mateppe. Ipitang maneppi kenyataangnge Puang Allah Ta'ala ke, nappi mateppe, mateppe. Padahal namanya keyakinan, namanya teppe hanya berlaku di dunia saja. Kumi lino. Ku teppe ini berlaku ku akhirat. Kenapa? Serba kenyataan mani ba ku akhirat, realitas, fakta. Pada lona ku alena Pak Ustaz Rajib. Dinda, uduppaki matu di Furissa. Tasiah Cibulue. Setengah ni asera di, gaga tanda-tanda, iya. Na telepon di toga makkai. Makkai ni jamai. Ustaz, di pita ka Pak Ustaz, pura maga yang sebab. Tajeng cinampe, yakin ka, engka itu. Nah, itu keyakinan. Iyaro settondo. Tapi kongka na tudakku ye. Makessing tudakku, jase'ku, massongko dan segala macam. Tapi makkeda Pak Ustaz, yakin nggak iya engka Pak Ustaz? Tania de keyakinan ye. Makkana. Na engka tau ku massari monrinna Puang Allah Ta'ala mappakkoro. Ipitambani ku Puang Allah Ta'ala ku seddena maneng kahe, kahe, kahe. Napa makkeda, "Wih, yakin na." Nah, tania de keyakinan itu. Itu sudah fakta. Makanya saya katakan iman itu, yakin itu di dunia saja berlaku. Iku akhirat dena berlaku. Na engka tau iya mani na mateppe. Ipitang manami, na dena gaga guna-gunana itu teppe ku wettu. Makanya sebelum itu terjadi, Bapak Ibu sekalian, jangan sampai kita masuk dalam golongan ini, maka aga pale persiapkan diri kita. Ya. Persiapkan diri kita. Epuki bokong. Ad-dunya mazra'atul akhirah, kata Nabi. Inilah dunia, kata Nabi, adalah kebunnya akhirat. Iyena he dare-dare nali akhirat. Artinya, akkuni moro maddare e. Addare memenni kue-kue lino nampai patiko akhirat. Ajani ditaneng maneng iyaro wassele'ta, ipattaneng wasseleki ku lino, itaro ba ku lino. Tapi pacceki jokka akhirat nasaba malampe mopa perjalanangnge. Iya. Artinya apa? Ebbuki dare-dare akhirat akkiwi. Salah satunya sholat. Satu. Ini dare-dare, tak dare-dare nih. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji amatengengnge, napancaji atuongengnge. Untuk apa? Allah ingin menilai kita. Mana yang paling terbaik amal? Loki nanilai Puang Allah Ta'ala. Makanya itu engka malaikat. Alena nilaiki. Engka Raqib, ada Atid. Dia menilai kita. Siapa yang paling terbaik amalnya? Siapa yang paling banyak amal salehnya? Itulah orang yang beruntung. Makanya, nasaba idi tosi umma'na Nabitta e, umma'na Muhammad, Rasulullah, maponco umurutta dengan waktu yang sangat sedikit ini, hukum bicara naweddikki mappaddeppungeng mega na wettutta cinampe'mi. Beda dengan umat-umat yang lain dulu, ribuan tahun umurnya. Idi, ya, baina sittin ila sab'in, antara 60 70, itu mega. Toh? Pasana alena, siaga ni umurutta to? Siaga ni umurutta, Bang? 54. Engka mopa 6 taung. Oh, iya. Iya. Umurunna ya ummakku makkeda Nabitta, baina sittin ila sab'in, antara 60 70, itu mega. Di atas 70 kata Nabi, makurang tu, engka mua de makurang. Tapi kita berdoa, nalampe-lamperekki cedde. Artinya, engka to wedding ipake pego-pego cedde. Ibu Adi, beda sittin ila sab'in. Tapi dibanding dengan umur umat yang lalu, itu ribuan tahun. Ya ku 300 taung na mate, mate anak lolo mi. 300 taung. Idi depa gaga terapi ro kapang. Hah? Tapi oleh karena itu, sappaki amala. Cicemmi dipegau, cedde'mi dipegau, nekia mega appalanna. Nah, iyaro isappa. Cicemmi kedo, cicemmi pegau, mega appalanna. Jadi sappa, karena kita mau mengumpulkan bekal banyak ini, terbaik dan banyak. Caranya bagaimana? Satu, salat. Bicara sempajangnge, jokka ki masiji e. Ku bolae seddi, ku masiji 27. Ekka 27 massempajang ku bolae, nappa pada ku masiji ciceng. Iyanaro yaseng maka cicemmi mappegau, mega ilolongi. Ustaz, bukankah kita ini perempuan tidak wajib? Bah, tidak wajib memang, tapi tidak haram juga. Tidak haram juga. Ye kuloki masiji e, mega iruntu. Depa to lo masiji, nampaki ku di bolae, maddampe-dampe bapakna. Tajokka tu masiji na tu, anu, mabbere jama. Bah, lo mentoka jokka, pasti bawani pale. Pacce acok, pacce acce. Oh, iya. Makkedani malaikat, Puang Allah Taala, malaikat, anu, lo jokka, catatni kutu. Nampaki niat, depa to jokka. Kita keluar dari rumah, yakka ajeta, kanatta umpamanya. Makkedani Puang Allah Taala, Rakib, tambah, tambah satu. Mage nakkani teji kanatta. Jadi, dua ni riruntu, niat dan angkat kaki, depa to lo massempajang, depa to massempajang. Yangka ki kiri. Kan Puang Allah Taala, atit, atit, aro. Nakka aja kirinna. Ye, ku aga tosi ya, hapus satu dosanya. Jadi hapus satu dosata. Jadi kanan tambah kebaikan satu, kiri hapus satu dosa. Kessinna ku tojokka masiji, tojokka-jokka. Nasa ya Ustaz, mammotoro ka, magani. Iya siro, pali-pali motoro. Pali-pali naro banna. Oh, masa beda ki. Aro. Jadi ya, bahkan engka iyaro wali, ada itu ulama, ya kulo masiji malaleng-laleng, nasempatkan alena mala batu tacciddi. Nappa nabici, batu. Lo kalo masiji. Jadilah saksi kamu nanti di akhirat kelak di sisi Allah, makkeda laloka ku seddemu lo masiji. Nataroni. Magai, karena semua benda yang kita lewati nanti akan menjadi saksi untuk kita. Ya, no? Kulo kidi makkoro to marigaga. Tapi aja tosi bici mana batu. Lesung pabbere jama kawahi mabbici. Makkeda makalalle tombo te koro. Kemana ta mabbici dah. Jadi lettu masiji, Pak, lesu mate, Pak. Mana kan dia gak mana bici. Tacciddi muaga. Iya, tacciddi muaga. Kenapa? Al-yauma, apa itu? Surah Yasin itu. Apa? Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Semuanya akan menjadi saksi. Ini ditutup mulut kita. Semuanya jadi saksi, tangan kita, kaki kita. Itu semua berbicara. Semua tumbuhan, semuanya akan berbicara menjadi saksi untuk kita. Jadi jokka-jokka ki. Jokka. Jadi kada mega ladde alasanna. Anu, Ustaz, Pak, engka to tahadis, wangkalinga kada lebih afdal sholat di rumah nih. Iya, iya, iya. Akka betona ya uruntu masiji, de metto makkunrai, de ka makkunrai ku masiji masuk pajak jam. Ada uruntu ya mapakor. Wal ka mata sia. Anu sendar kampung maruangi, canya maruangi, maruangi. Tacibi di. Kasiaga nak kuro leppa massempajang, Pak, mata sia ka leppa ka massempajang. Dena kuro tu makkunrai. Di, na bici na iyaro anu ne dasa, Ustaz. Semenjak naseng kairo naseng, Ustaz e naseng membina majelis taklim. Dega naseng makkunrai masiji. Mage nasaba iyaro naseng hadis, kata hadis kada lebih afdal sholat di rumah. Makkedaka iyanatu we makkasola ladde. Isurogi lagi tauwe balu tentu jokka. Apalagi makkeda we lebih afdal, makkeda kena makkeda ya, situju ka ya, Pak, to kuttu memang. Terus si cocok ka ya ustaz ya. Pak, to kuttu. Belajar agama itu bukan hanya sekedar membaca arti apa yang internet di situ. Aga nabettuangki iyaro Menteri Agama ro, Kementerian Agama itu katu ro bettuanna Quran, bettuanna hadis, lalu kita mengambil sebuah kesimpulan, de napakkoro. Kalau begitu cara kita belajar, buat apa ada namanya ilmu tafsir? Yang tahu Al-Quran 100% itu cuma Allah. Makanya ada namanya penafsir. Artinya natafsirkan, kira-kira makkue. Tapi engka pa ilmunna. Bukan hanya sembarang penafsir, maka kalau maki mata penafsir, tidak bisa. Harus menguasai beberapa cabang ilmu itu. Setidaknya salah satu cirinya mampu membaca kitab kuning dan tahu seluk-beluknya ini, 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 ini. Ini sarafnya ini, ini begini, begini. Itu sudah ada ciri khas akhirnya. Ini dia bisa menjadi penafsir. Itu salah satu cirinya. Ya, kudepa na iyaro apalagi namu Fatihah ta de to makessing bacana. Aja bawang. Bahasana iya, mabela. Tapi apa yang saya sampaikan, itu yang saya sampaikan guru. Iya. Lalu apa? Al-Quran engka yaseng asbabun nuzul. Kalau hadis ada namanya asbabul wurud. Apa itu asbabul wurud? Kita harus lihat sejarahnya. Kenapa, kapan Nabi mengatakan itu? Magi nafo Nabitta, aga sejarah Nabitta iya hadis e. Mesti ditelusuri itu, itulah asbabul wurud. Jadi wedding tapi bata-bata bettuan. Makkeda aja mujokka massempajang ku Masjid Istiqlal Sibulu. Nah, tappa makkedani, oh, de wedding ki jokka koro. Tahu dulu. Kenapa dikatakan makkeda Petta Lurah makkoro, Petta Camat makkoro, Pak Sekcam makkoro, aja mujokka koro. Ternyata engka to jaga koro. Lariangi bangkunna, depa ke melli, tikkengi. Nah, itelusuri itu. Magi naccakki. De nawedding kada aja ko aja. De nawedding ki jokka koro. Tanpa tahu kenapa. Toh? Begitu, itulah disebut dengan asbabul wurud. Makkutoro Nabitta magi nafo iya hadis e. Ternyata dulu Islam masih belum berkembang. Cedde mopa kasi. Ketika wanita perempuan berangkat ke masjid, maceko kafere na peddiri kasi. Makkunrai. Nacalla. Pada akhirnya Nabi mengatakan, "Kalau begitu kamu wanita perempuan lebih baik sholat di rumah, lebih afdal." Jadi aga iyaro anunna, aggurunna koro, asbab wurudnya, de na aman. Kira-kira ku pole kuki jokka Istiqlal Sibulu e, aman magakko? Hah? Aman, namu goraki ku, callaka. Iya lo callaki. Tega. Nggak ada masalah, kecuali ceddi balaleng kue, nengka denre to jangeng, engka su jangeng, depa ko melli tikkeng, maka lebih baik sholat di rumah, lebih afdal. Itulah yang namanya belajar asbabul wurud hadis ini. Ya, kita payamma mi bayar, oh, ya, no, denre. Makurang ni barakka e runtu. Magai. Dega lo masiji, itu masiji mega ladde apala diruntu. Mega apala jokka-jokkata bawa ye. Jana nakala sempajatta ku bola, nampaki jokka. Ku bola kacciddi mi. Biasa toha makafa. Magi na makafa, iko to mateppo-teppo, pole galungnge, pole kantoroe. Pura mappagguru, to jaki baca Al-Fatihah, pammulanna, pattengngana, paccappurenna manessa. Alhamdulillah. Iya kan? Tolli. Itu sih. Magi napakkoro? Matekkoki, kutohi bolae. Kujokkaki masiji. Pabbanna makessi. Imanna makessi. Ikassi Allah. Ikassi. Makanya parellu tu pabbang itu je. Perlu itu juga, bukan asan itu juga bagus. Orang ada wedding makkeda itu ke bawah, nah, yang penting kan. Asan itu tuh kan, asan itu juga besar sekali pengaruhnya kepada jamaah. Iku makessi meto pabbangnge. Allahumma Allahu Akbar. Apa hibani ya? Manyameng meto seddi jokka. Iya muku pabbangnge ga maki sibuku toni leda-leda. Kedo-kedo ni bagi mappake. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Au, tutup cakar-cakar cede. Tappa innalillah. Ega. Tapi engka biasa koro teka ka biasa jokka ka makkatobba. Masilengnga mita iyaro pallato-lato ni lobbaku jumai. Makkadaka, "Mana ke Pak Bama, Pak, macco ladde kasi Pak Bama." Ko sessapa, sisenna baba. Makessi suarana papana muda. Makessi suarana. Cocok, cocok. Tapi kan ini ku mega maga anu ta ramajata. Apa luar biasa. Masjid ta lagi, aga cantik. Anu, nabagungaki. Petta camat, nabagungaki petta lurah. Panitia masjid. Aga kira-kira. Anu mani kapa wita ku degaga kamar-kamarna kuro bisa ki duduk-duduk minum kopi. Ayo. Iya, ku warkop e lesse ceritana. Ku duduk kopi, ku tu hurma bire jama, itajeng issa, to bicara-bicara ku masjid. Iya, harus dipikirkan itu untuk salah satu memakmurkan masjid. Bahkan masjid koro ya, koro anu, saya selama nasu Pak Ustaz. Anu-anu ita jamaah, terutama urane, pada taja toni sai, minum toni kopi, keto beppa Ustaz. Itu anu meto nasa iya. Kera aga si batu, beppa aga si atau panre-panre Ustaz, supaya itu teknis saja. Ya. Aja ero pakkatutu masiji. Maneng kairo saldona masiji ta seratusan juta. Di 10 di taung ketika mopi ku bangnge. Nah, ini cara kita yang salah. Hati-hati, Pak. Nama makkedaki panitia ki di. Itu kan panitia ada tu. Ada nama tu anunna masiji itu. Luar biasa pahalanya, tapi hati-hati tokki. Hati-hati ki, je kamma dituntuki matu, terutama bendahara. Tapi ku de to gaga. Kasi aro, tandanya bagus, mesti aro masiji ta terbang. Engka masiji mega saldona tapi dega, WC-na liwe keppo. Dega waina, loki tama sempajang sabana cemmakka je tau magi gana te cicca. Dega lampunna dan segala macam. Kenapa begitu? Itaro saldo ku masiji, ku bangnge. Hati-hati, Pak. Natuntuki tu matu tauwe. Agana natuntuki terutama itu tomate. Bayangkan, Pak, ku engka koro sidekkana almarhum, almarhum. Dena lari najokka appalanna jariana tauwe gara-gara ini. Cica pada tarima, tapi setelah itu berhenti mage, deni pasa yero duina ku masiji e, napake te beribadah, mantaji tegele, mantaji aga dan segala macam di situ. Orang beribadah enak, nyaman, lurongeng appalang. Aidi taro ku bangnge, hati-hati, natuntuki tu matu itu. Madosa loppo tu. Ya. Makana ku mega si saldota, ya. To rapa-rapa si aga-aga si kira-kira. Aga si kira-kira. Bangun. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang terakhir, Pak Mamula desa di manu, kedo-kedo tuku. Ya. Jadi tetoni kapang. Walani kesimpulan, campuran. Itu tu namanya wali sijang. Jamaah takziah. Saya kembali kepada almarhum. Alena saudara kita Ramli, siapa? Ibrahim, Imran Ramli almarhum. Engkaniro lesu mangolo Puang Allah Taala, tugas keluarga apa? Aja tasoro lepa-lepa to mateta. Bahkan tu to nasoro lepa-lepa to matena, dega urusan. Ya. Dega urusan. Tidak ada doa, tidak ada againa, sadena lettu. Aga to gua ke kudu orang. Ya, begitu. Tugas orang yang hidup adalah mendoakan. Doakan. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya, tuo, wal amwat, to mate. Aro, Puang Allah Taala suroki minta ampunkanlah, doakanlah. Kenapa? Orang yang mati itu senantiasa menunggu doa-doa kita semua. Di mattajeng tu kasi. Mattajeng. Minimal, yekko puraki massempajang, Al-Fatihah. Doa. Lettu ga? Lettu. Nasa to mate, maka kita ilarru. Siapa itu ruh? Itu ruh yang tidak mati. Matatta cuma alat jendela, yang melihat itu adalah ruh. Doccilitta hanya alat jendela, tapi yang mendengar itu adalah ruh. Ye temutta e alatmi, jendelami, nekiaro makkesaddae, itulah ruh. Nah, iyanaro messu, makanya mata tetap ada, telinga ada, mulut ada, tapi tidak berfungsi lagi. Nasaba iyaro makkesaddae, iyaro makkitae, iyaro marengkalie messuni. Tapi suatu ketika nanti akan dikembalikan bersatu untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya ketika di dunia. Pak sibawa toha. Makanya, iyanatu ku manu to mate, asenna talkini, asenna ku talki. Dipaggurui. Kasi cawa-cawa si pagguru to mate nangkani, mereka jadi nangkani na ada ruh. Ruh itu mendengar. Pak de na mate. Makanya kada, "Eh, Fulan, ikku napo nataneko matu Mungkar Nakir, malaika makkada niga kuamu akkada ko Puang Allah Taala." Engka to cawe-cawe iyaro naseng tojang. Manengka to mati pagguru. Iko tu tojang. Ruh kan tidak mati. Ruh itu seperti burung, Pak. Berterbangan. Nita ki tu almarhum aku. Nita maneng ki. Karena itu seperti engka riwayat biasa witero, dia biasa bertengger di pohon-pohon. Makkosi mato. Magu sedding Syekh Abdul Iyad, tikana aku tikirinakka. Sonro punya. Iko rasa, nak aku pakkapala. Dua. Nah, aku ritu engka. Sama kita sebagai anggota iyaro na to sogi sedding ro. Pejabat loppo iyaro. Magi na masalah to sogi ladde rasa. Biar rumah taji masalah, Pak. Tellu anak-anak, pa anakna. Gaga. Jadi degaga agamana. Timoro bate bo ti maggitar. Deng, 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 deng. Deng, deng, deng. Ti apa apa na? Labo ni, nassasa maneng iyaro waramparanna cappu. Massasa, kamopi tomatoanna silallu bangku. Tega mengerai tomatoanna? Kan iyaro basara. Jadi ruh itu juga gosip-gosip seperti itu. Pak, kebiasaanna metto ti maggosip. Ko pilih napoji maggosip. Ya. Makanya dia juga, itulah ruh. Makanya itu yang dikirimkan. Ila ruh. Untuk ruh. Marengkalinga ka, marengkalinga. Makkita ka, makkita. Semuanya dia dengar. Makanya doakan. Sedekahkan, sedekahkan. Magi ro sidekkae. Itu akan sampai pahalanya kepada almarhum. Apa yang kita makan malam hari ini, niatkan, sedekahkan sebagai sedekah makanan, sedekah minuman untuk almarhum. Taccedde icicai isanya, icai yenu, pakai appalang. Makanya ku menu kita aja na cica mi paccappu. Cappu mana? Nyenyok-nyenyok mata ya Allah. Supaya ya. Apa ciceng mi na pada kalate kau. Ya. Itu sampai. Yang terakhir adalah kungka wettutta jokkeki siara kuburu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ekka siagaki siara kuburu'na tomatoatta, neneta.